jigitler. Jańa sazlap boldım ǵoy, jigitler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Bárshege assalawma áleykum. Да, enkesi, Vechniy, assalawma áleykum, Dáwletbek, wa áleykum salam. Assalawma, да. Biziń vechniy kúndelikli aktiv bolıp júrgen jigitlerimiz aktiv ǵoy. Да, assalawma áleykum, kesh jarıq hámmege, kesh jarıq, qalaysızlar? Assalawma, jaqsı. Farik, jaqsı. Dirazi, turnirge kirsek bola ma? Turnirge boladı. Mashina jaqsı bolǵanda qalay boldı? Fark etedi ma? Yaq, jigitler, Erangel kartasında bolsın. Qandaylı bolsın, jigitler. Men ózim samolyottıń baǵıtına qaray bolıw kerek ǵoy negizi. Ya, samolyottıń ushıwına qarap, joqarıdan tómenge qaray, konteynerler betten, ya bolmasa tómennen joqarı qaray, jigitler. Ya bolmasa, Yasnayadan Primorskqa qaray. Dım uzaq bolsın, jigitler, aralıq. Alo, alo. bárshege. Assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Kóp kútip qaldıńlar ma? Серьёзный tema bolıp turıptı ǵoy, jigitler. Серьёзный mashina jarıs bolajaq. Sulıw mashina jarıs bolajaq, jigitler, sizlerge. Al, birinshi orınǵa RP, как, ne desem boladı? RP yamasa 50 000 som pulın aladı, jigitler. Именно birinshi matchta házir просто так. Hesh qaysıńız, jigitler, avtomat alıp qırılıp ketiw joǵınan, ya. Birewge erip ketiw joǵınan, jigitler. Sulıw qılıp, как нормальный qılıp ótkizeyik mashina jarıstı. Barlıǵı aytıladı, ya. Короче, ne desem boladı? CSA matchta boladı. Men ózim, jigitler, joqarıdan baqlap otırman. Уже CSAǵa jazıp jiberemen. И hámme общий chattı qosıp qoyasızlar, jigitler. И как? Sóytip. Sóytip, sóytip, jigitler. Qaǵıydalardan xabarlı otırasızlar ǵoy, jigitler. Sulıw bolıp, jigitler. Нормальный ótkizsek, jáne boladı, qáleseńizler. Tak, jigitler. Tak, jigitler, barlıǵı saz, ya, mikrofon barlıǵı saz. И, jigitler, tayın turıń házir. Barlıǵı ID, parol taslanıp, tez strim qosıp alsın, jigitler. Boldı, soǵan qarap otırıppan. Házir mashina jarıs boladı. Как, mashina jarısı bári keyinge qaldırıp, keyinge qaldırıp, jigitler. Bolmay ketti ol. Házir mashina jarısı, mashina jarısı baslayıq. Waqıt ótkizbey. Ya. Давай, jigitler, layklardı basıp, basıp taslayıq, jigitler. Sizlerdi как нормальный настроение kóterilip, jigitler, qızıqlı bolsın dep atırmız ǵoy. Давай, jigitler, давай aktiv otıramız. Нормальный dawıs. Aha, raxmet, jigitler. Sizler de, jigitler, kontrollap, как baha berip otırıń, ya. Sóytip. Давай, jigitler, как, jigitler, как 100-ge keltirip taslayıq tezirek. Endi sen basa, men boldı. Aklerdi layk basıp, jigitler. Как, biziń Ceza qayda? Ceza. Baslaw kerek qoy. Ne boldı? Ceza xalqın kútip otır. Oy, jigitler, 1,5 mıń podpischik bolıptı, Ceza. Bir zat joq pa dep, jigitler, barıp soramaymız ba? Ne zat bar endi dep, Cezadan. Da, jigitler, podpisaciya basıp alır, podpisaciya basıp qoyıńlar. Как bizde 2000 aǵayin bolıwǵa jaqınbız. Kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpaymız. Так. Extraction Game, ya? Yadlap alıw как qıyın bolıp turıptı, jigitler. Umıtıp qalasızlar, joytıp alasızlar kanaldı qura. 20 adam-aq qaldı, jigitler. 1980 aǵayin ekenbiz. 20 adam как basıp jibersek, jáne búgin RP, jigitler. Búgin úlgersek, búgin RP. Bolmasa, erteńge qalıp keteyin dep turıptı. Jáne RP da ol, házirgi mashina jarıstan bólek, ol jáne RP, jigitler. Sizler ushın. И Telegram gruppa, и Telegram kanalǵa hám bolamız, jigitler. Ceza qayt, Ceza RP oynatsın. Jigitler, barlıǵıńız barıń, házir men sizlerge ssılka beremen. Ceza RP joq pa deń, jigitler? Ceza RP bermeyseń ba bizlerge deń, jigitler? Bizden arqamızda ǵoy bári dep, á, jigitler? Davay, basıń házir, sizlerge lichka beremen. Cezanıń nesin bereyin? Cezanıń kanalın beremen, jigitler. Ceza kim ol dep otqanlarǵa mine, jigitler. Cezanıń kanalı házir strim baslaydı sol kanalda. Ele baslamadı. Házir 20 kart asham. Qoy, qorqıtpa meni. Onday kanal bolmaydı ǵoy. Jigitler, живой kerek ǵoy bizlerge. Qaraqalpaqlar qollamasa kim qollaydı? Basıń davay. Jigitler, davay. Ey, men sizlerge RP qaqtan tawıp beremen, jigitler, onday bolmaydı ǵoy. Barlıǵı jigitler, RP degen pashka-pashka turıptı barlıǵı sizlerge. 1980. 2000-ǵa jetsek, búgin jáne RP, jigitler, serьёзно. Házirgi mashina jarısqa qoyılıp atqan RP bar ǵoy, odan bólek. Так, Ceza ashıw kerek, Ceza как strim ashıw kerek, Ceza baslaw kerek. Bul kútip atqanım, jigitler. Bol, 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 Ceza. A, qalay, zor ma? Keshe uyıqlap qaldıńız, bizler top bir alǵanda. Boldı, de Xon Karlo, da. Короче, keshegi top, короче, kimler xabarlaspadı? Top úshinshi matchtaǵı top bir MVP, top eki xabarlastı. Sóytip, top úshinshi matchtaǵı top úsh MVP, jigitler. Úshinshi orındaǵı MVP xabarlasıw kerek edi. 60 USDten olarǵa keshegi match ushın. Xabarlasıń, jigitler. Házir prag pa? Yaq, prag emes, jigitler. Mashina jarıs boladı. Mashina jarısqa RP qoyılǵan. Как donater, bizlerde donaterler barshılıq qoy. Solardıń mashinaları, как нормальный mashinalarǵa bezep taslaydı da, и потом sol sup-sulıw mashinalar menen. Так. Jigitler, qırılmańlar óytip. Sup-sulıw mashinalar menen házir mashina jarısamız. Bugattilar menen jarısamız, jigitler. Da, Ceza strim basladı. Da, jigitler. Ceza strim basladı. Ya, sol jaqqa da ótemiz, ya, tez. Ceza, чё там, jigitler? 1,5 mıń boldıq qoy. Bir zat joq pa deymiz, jigitler? Kór, kór. Bizlerdiń kanalda hám hár 100 aǵayin bolǵannan keyin de, ol jaqtan hám aldıń, davay, jigitler. Bizler top birde, Miramarda. Boldı. Daniyar Xalmuratov top ekinshi matchtaǵı ma? Da, top ekinshi matchta bolsa xabarlasıń, keshe maǵan hesh kim xabarlasqan joq. Tek maǵan birinshi matchtaǵı MVP xabarlastı. Sóytip top úshinshi matchtaǵı ekinshi orındaǵı MVP xabarlastı, bolǵanı. Ekinshi matchta Miramarda donater xabarlasqan joq. Ózińizdiń nesibeńiz ǵoy, alıń kelip MVP. 670, 60, 57. 670, 60, 57. 670, 60, 57. Skrinshot taslań, boldı. Raxmet, raxmet, от души. Mine, mınaw biz dep, ya. Jigitler, уже ashıldı. 670 60 57. Moder beriń, brat. Bekzat, aktiv bol, Bekzat. 670 60 57, jigitler. Mashina jarıstıń nesi? Áyde. Tak. Tezletemiz, jigitler, tezletemiz. Либо maǵan da 60-100 keshegi oyınnıń. Fari, sen de qalma. Земляк, raxmet. Tak. Поддержка ushın. Arman, Ceza, brat, qalaysıń? Mende YouTube kanal bar edi, sonı kóterisip jiberse, brat, deydi. Boldı, boldı, kóterisemiz, Quda qálese. Ásten-ásten boladı bárshesi. Bári de. Birden qayda. Azamat, qaraqalpaq sıyla, qaraqalpaq sıyla, от души. Raxmet. Поддержка ushın. Azatbek, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, assalawma áleykum. Doslar, layk basamız, layk, podpiska, layk, podpiska. Чё там, jigitler? Давай, 100 qılamız, jigitler. 100 layk, 100 layk qılıp jibereyik, jigitler. Mashina jarıs degen házir zor bolıp ótedi. Tak. Yaqshı. Yaqshı ma? Qapını qattı jawır. Oqıp atırsız ba jazǵanımdı, qalay oqıysız deydi. Qalay oqıyman? Ekinshi telefonnan, kompyuterden oqıyman. 22:04 pa? 22:10da boladı, jigitler. Либо личка ber. Личка, jigitler, mında. Telegram gruppa, eki kanalda, joqarıda описаниеde либо degen bar, soǵan kire beremiz. Erangelde mashina jarıs bola ma sonda? Erangelde mashina jarıs boladı, jigitler. Tak. Ne desem boladı, jigitler? Общий chattı qosıp qoyıńlar. Samolyottıń qayaqqa túsetinine qarap, jigitler. Сразу общий chattı hámmeńiz qosıp qoyıń. Samolyot сразу qayaqqa túsetinine сразу aytıladı, jigitler. Samolyottıń ushıw baǵıtına qarap, sizler ushın сразу aytıladı, qayerge túsiw kerek ekeni. Finishte aytıladı, jigitler. Hámme jıynalasız sol jerde, mashinanı taqlaysızlar, jigitler. Hámme tawıp alǵan mashinanızdı alıp kele beriń. Именно как bir igrokqa beremiz, jigitler. Sol komandadan jetip kelgen, ya. Ózlerińiz kelisip alasızlar ǵoy sol komandadaǵı. Ryzen, чё там? Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, jigitler, barshege assalawma áleykum. Hello, brat, qayerge túsemiz? Házir barlıǵı aytıladı. Общий chatta, jigitler, aytıladı, ya. Házir men, jigitler, aytqan menen, doslar, layk ol kelispeydi be, jigitler. Samolyot basqa jaqqa qarap ketip qalsa, ne qılamız? Ne súyben ǵoy deydi. Fari. Ay, sen. Tak. Waqıt az qaldı, jigitler. Júdá. Qánekey, jigitler. Az kirgen jaqsı, sebebi 100 adam kirseńiz, házir bárińiz qatıp qalasız, jigitler. Bolmasa, ana bir zat bar edi. Jigitler qayaqta edi? Men ele kirip, bılay, jigitler, PUBGdiń mıyaq-mıyaq tesigine kirip kórmedim. Jańa ǵana bir eń bálent etajlar boladı deydi ǵoy. Qayaqta sol? Qalay, salamatsız ba? Jaqsı ǵoy, jigitler. Amansızlar ma? Assalawma áleykum, Beka brat deydi. Wa áleykum assalam, assalawma áleykum. Qánekey, sonı qıla alsaq. Tiri adam, sol etaj, как sonday neni tawıp alsaq, tiri adam qalǵannıń ózine hár qaysısına 680 beretin edim, jigitler. Перехранитель. Tamam, boldı. Ol qayaqta ol? Házir xit bolıp atqan bar ǵoy. Basıp ketsek bola ma? Basıp ketsek bolǵanda qalay ol? Kura ma? Mashina jarıs ǵoy, jigitler. Házirde boyatıp alıń, yaqshı ma, qıyamet. Donaterlerge mashinalarıńızdı boyatıp alıń, jigitler. Bir mashina alıp turıp, ózi donaterler boyap beredi, ózi. Aq kókirek bizlerde donaterler barlıǵı. Orın bar ma qasıńızda deydi. Kim, Ájel, sen ba? Ke, ke, ke. Tabıladı orın. Kim, Ridvan, kútte túsindirip jiber adamlarǵa. Qanday boladı, atıspaymız. Jańaǵınday ne boladı dep. Druzya alasız ba? Druzya alaman ǵoy, biraq ózimniń akkauntımda emespen házir. Faridiń akkauntınan. Fari bul Keza, Keza bul Fari. Sol layk basayıq, layk, layk, podpiska. Brat, men bilemen, 50 etajdan sekiretin. Qayaqta ol jigitler? 50 etajdan sekiretin, 50 etaj ba sol? Neshe etaj ekenin bilmeymen, jigitler, ele men. Просто так aldımnan direkt shıǵıp qaladı. Jigitler, mına jaqta tyaza, именно sizlerdi tyaza, jigitler. Qayaqqa sekiriw kerek, jigitler, barlıǵı ne qıladı? Samolyottıń baǵıtına qarap aytıladı ǵoy, jigitler. Короче, qayaqqa sekirsek hám. Házir общий chattı qosıp qoyasızlar, ya, hámme. Atısıp ketiw joq mına, jigitler. Tak. Túsindirip beresiz, jigitler. Reydba 2K, reydba 2K. Qáne, jigitler, óytip aldamań, meni qorqıtpań, jigitler. Men 2K bolsa, RP qoyıwım kerek bolıp qaladı. 2K emes shıǵar, jigitler. Ya, 1980 ǵoy, jigitler. Ele 1980. Men 2K bolsa, RP qoyıwım kerek bolıp qaladı ǵoy, jigitler. RP haqqın toqtayın sizlerge. Óytip qorqıta bermeń, jigitler. Переохранитель buzıldı da biziń. Mashina jarıs pa, jigitler? Mashina jarıs, awa, Reydba degen, da. Seza dep atsań ǵoy, Jasik. Mashina jarıs pa, mashina jarıs. Házir shaqıraman, usı match tamam bolsın, aytaman. Boldı, skip. Atısa bereyik, axa. Ananday labirintte oynatıwım kerek ta, birinshi jetip kelgenge berip. Labirint qanday labirint, jigitler? Labirint bolsa, strimnen kórip tur, сразу jetip keletin shıǵarsızlar. Bárińiz jetip keletin shıǵarsızlar, jigitler, ol bolmaydı ǵoy. Переохранитель buzıldı. Zaryad almaydı. Mashina jarıstı solo qılıw kerek edi, menimshe. Solo qılsańızlar, qáydem. Hámme bir-birin basıp óltiretin shıǵar, jigitler, ol gezde. Bir piyanchik shıǵıp, bir kúydirgi shıǵadı ǵoy, jigitler. Tezletemiz, jigitler, tezletemiz. Davay, 100 layk qılıp taslayıq, jigitler, oǵan deyin. Atıw kerek pa? Yaq, atpaysızlar, jigitler. Mashina jarısı atar ma eken? Aytıp atırman, biraq anday 50 etajlıq úydi qoysaq pa eken dep atır. Laqabım Erangelden be mınaw? Fari degen peri ma deydi, yaq, Fari. Eken de oldı. Laqabım Erangelden be mınaw? Fari degen peri ma deydi, yaq, Fari degen peri emes. Atıw joǵımnan, jigitler, hesh kimge shalǵımań, ya? Qoyıń degen, jigitler, atıp atırǵan bolsa, общий chattı qosıp jiberiń, общий chattı óshirmeń, ulıwma, общий chattı qosıń barlıǵıńız. Dawısıń o jaqqa Ritbaǵa esitilip tur ǵoy, ana Ritbaǵa esitilmey. Ritbaǵa esitilip tur ma? Ya, dawısım. Ya, dawısım esitilip tur. Короче, video Jigitler, ana ózbeklerdiń kelip, mınanday ózleri kelip, kóre almay, kótleri ashıydı, jigitler. Soǵan itibar bermeń dep bloklap jiberemen, jigitler, ya? Olardı. Rasul shaqırıw kerek. Men óytip qoyıp jiberemen. Sizler de qarap otırmań onday kelse. И sizler qollawda dawam etiń. Bir-birimizdi qollaymız, ya, jigitler. Erangel parkur qılań, 40 etap boladı. Kim birinshi barsa, soǵan beresiz. Go. Erangel parkur qılań degen qalay ol, jigitler? Házirshe ápiwayı, как, neni qılayıq? Samolyot qaqtan ushadı. Samolyot qaqta, jigitler. Samolyot. Samolyot qaqtan ushadı. Anıq pa, anıq emes pe? Anıq emes qoy, jigitler. Samolyot qayaqtan ushadı, jigitler? Samolyot. Ózimizdiń be? Samolyot qayaqtan ushadı. Общий chat qosıp qoyıń, jigitler. Больница. Men keze emespen. Mına jerge maǵan Ne, ne, áńgime ǵoy, ne, ne, ne boldı? E, короче, atıspaymız, jigitler. Basın jarısamız. Samolyot jańa ushtı, jigitler. Atıspaymız, atıspaymız, jigitler. Basın jarısamız dep otır ǵoy mınalar. Yaq, mına jaqta emes, mına jerge sekirsek qalay boladı, jigitler? Qoyıp turıń. Mashina jarıs. Qanday mashina jarısamız? Ey, блядь. Похуй. Так, jigitler, Novorechniydaǵı, sizlerge qaytsem boladı? Novorechniydaǵı, jigitler, Novorechniydaǵı garajǵa sekiremiz, jigitler, garajǵa. Hámmemiz shkolǵa jıynalamız, shkolǵa. Mashina jarısamız, deydi Rita. Novorechniy garaj. Boladı ma, shkola ma? Ruldi al, Beka. Jaqsı, jaqsı. Shkolǵa, shkolǵa hámmemiz. Ruldi al, Beka, Beka, ruldi al. Qayerge sekiremiz, jigitler, qayerge? Shkolǵa sekiriń hámmeńiz, hámmeńiz shkolǵa. Atpań hesh kimdi, biraq. Mashinanıń parqı joq pa? Qanday mashina kete bere ma? Hesh kim. Garaj boldı, jigitler. Awa, mashina alıp keliń. Shkolǵa hámmeńiz mashina alıp keliń, shkolǵa. Beka, bizler qayaqqa túsemiz? Mına, men razjokta túsemen, men razjokta, razjokta mashina alaman men. Так, Novorechniy zapravkaǵa mashina alıp keliń, jigitler. Mashina. Atsı jolına, ya. Mashina deseń, birinshi orужие alıw kerek. Novorechniy zapravka. Aw, qoy ǵoy, óziń emes pe, jańa atıspań. Ey, sen bir jigitler. Atısıw joǵımnan, óltiriw joǵımnan. Ne zat, mashina jarıs pa mınaw? Да. Nege kóterip jigitler? Oy, mashina qanday boldı, короче? Да, ping oǵada joqarı. Marked a location. И mına, mınanday. Boldı, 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 sizler. Baspaydı, baspaydı, baspaydı. Jáne kimler quwıp júripti? Biz belgili boladı, jigitler. Hesh kimge, jigitler, hesh kimge tiyispeń. Járdem berseń, járdem ber, jigitler, hesh kimge tiyispeń. Atpa, ey, долбоёб. Yes. Долбоёб qa aytıw kerek. Atpa, ey. Jigitler, mına nege tiyisesiz, ya, jigitler? Mına kim ol? Nege anaw? Mashina jarıs ettik qoy. Nege kiresiz? Nege, jigitler, nege fight mınaw? Toqta, atpay tur, atpay tur. Atpa dedi saǵan, atpa dedi. Atpa dep atır. Atpayjaq. Qoy tur házir. Kóter ol, Fari. Qoy. Fari emespen men, Bekaman. Novorechniy garaj etip qoy, jigitler. Hesh kimge itibar bermeń, jigitler. Hesh kimge itibar bermeń. RP berem, jigitler. Novorechniy garajǵa keliń. Mına Flamix degendi óltiriw kerek. Alıń RPńızdı, jigitler. Thank you. Biyshara anaw kótinen quwıp júrip óltire almadı bar ǵoy mına biri. Eee. Mına mashinada. Hámme bir-birin atıp atır ǵoy, paydası. Наоборот, ne garaj dedim. Atpa, atpa, alo. Atpa, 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 долбоёб. Atpa, basıń isley ma? Oy, да. Нахуй atpa. Beka, nege atıp atsań, atpań. Beka, ne qılıp atsań, atpasayshı endi. Atpań, atpań, atpań. Kurday atadı ǵoy, jigitler. Zat bolsa hám atadı usınday. Ishimizden shıǵadı ózi. Ayttım ǵoy sizlerge, itibar bermeń. Otır, otır. Bilemen, atıp ketti dep jazıp atır ózine. Похуй, короче, atsa beremiz. Qızıq emes. Ne bolıp ketti deydi. Похуй maǵan. Krak bolǵan jaqsı edi, mashina jaqsı. Baba, adam joq, qoya ǵoy. Men krak kesh. Ózim negizi bilip, mına jerge kelip, starttı alıp, mashina jarısıp kete bermey turǵan ba, ne qas, hesh kimge itibar berip birewge. Oy, dedim ǵoy men. Eh, qarap júrsizler. Atpay desem olardı. Kelispeydi ǵoy mınaw negizi. Server basqasha emes pe, Pari, seniń de? Ping kóterip ketti ǵoy. Mal ma, ne zat, adam aytqan sózin túsinbeydi. Похуй ma, ata beremen dep qoyadı. Mınaw ǵoy, qırıq. Ничего не списка. Break time. Break time. Awa, birlik joq bizlerde deydi. Aytpa, birlik degen joq. Ey, aqıl birlikler, ey, jigitler. Bolmaydı ǵoy ol. Birlik, birlik emes, onlıq. Onlıq bolıp ketken ba? Ashıwlanıp, budkanı tazalap shıqpasaq bolmaydı mınaw. Bay. Ryzen, Oscar. Júregim meniń, oboy. Bekzat, aha. Keliń, jigitler, Novorepnyaǵa keliń, jigitler, boldı. Novorepnyaǵa. Garajǵa keliń. Biraq, 50 игрок. Kádimgi zapravkaǵa keldim emes pe, jigitler? Doslar, layk basamız. Ne? Ne, ne? Prank bolǵanı jaqsı eken. Házir Erangel qılaman qaytadan prankti. Ya, jigitler, bizlerde как jaqsılar kóp, biraq jamanlar eki ese kóp ta bizlerde. Esitiletin qılıp turıppan ǵoy. Diskord bar ma? Что там, bolmaydı ǵoy da, bolmaydı, jigitler. Bilmeymen, bag bolıp qalǵan shıǵar sonday. Qurı hesh kimdi, qurı hesh kimdi atpay ólip ketsin deydi. Diskord, Diskord, jigitler, Diskord degen zat joq pa? Ya, mine onlayn dep turıptı. Qáne, balalar, kele me eken? Men sizlerge súwret penen taslap beremen be desem, ya. Hámme orужие izlep ketti ǵoy. Mına jerge túsiń dep. Sonsha kútken da, jigitler, bir bolǵanlarǵa. Diskord óshiriń. Diskordta otırsań ba sen, Beka? Yaq, ya. Diskordta otırsań ba? Ya, как? Kim Diskord dep atır? Короче, Sanok, meniń hám dawısım esitilip atır. Короче, Sanok oynap atırmız ǵoy. Meniń dawısım mine barıp atır videoda. Rigbaǵa eli barıp tur ma? Rigba, podpischiklerińe salam aleykum. Birinshi bolıp atqanlardı bólip atqan ǵoy jigitler, barlıǵı. Olarǵa put qılǵan joq ǵoy. Mine Kenzo, молодец. Kenzo, именно birinshi atqanlardı óltirip atırıptı, jigitler. Anaw Pro degen jigitler. Pro degen komanda, как Молодец, bar, kulak qılshı sonı, kulak qılshı, Kenzo. Kulak qılshı. Так, mine, mına jaqta jáne bar. Shortqa belgili chiter turıptı aldında, Kenzo. Так. Kenzo erkek, jigitler, boldı. Gey, блядь. Parkurda tap atısıwǵa bolmay ma, jigitler? Parkur qanday bu? A, jigitler, bizlerde anday ne ǵo, arasında ózi sondaylar bar, sonday как búldiriw ushın tayarlanadı da, jigitler. Jaman bolıw ańsat ol, jigitler, jaqsı bolıw qıyın. Qollarıńızdan kelse jaqsı bolıńlar. Olar как sondaydıń talabın ótip alǵanlar ǵoy, jigitler, ishindegi. Так. Anday ne bar ma, jigitler? Parkur ma, joqarıda sekiretuǵın? Anaw 50 etaj dep, как ataqlı bolıp atqan bir, как kóp adamnan kóremen ǵoy, jigitler. Kóp kontent nelerden, jigitler, proektlardan. 50 etajdan sekiredi deydi, sol 50 etaj qayaqta, jigitler? Давай, jigitler, layk basıp otırayıq, á? Qol otırayıq, qáne, kirip. Házir Ceza qayda? Ceza. E, sonday ma? Ne bolıp ketti? Yaq, sen nege Так, jigitler. Qarlap boldıńlar ma? Men sizlerge bir RP bere qoyayın dep, mashina jarıs dep. Suwdıń dámi tuzı bilan degen bolıp ketti, jigitler. Júr, jigitler. Public fragımızdı basa qoyayıq. Endi bul hám bir, jigitler, bir nasıptıń kaypınday kayp ǵoy. Так. Так, jigitler, давай, давай, давay, давay, davay. Fragımızdı basaymız. И потом sizlerge aytaman. Именно usı birinshi match baslanaman degenshe sizler qolıńızdan keledi, jigitler. 120 layk jıynap taslasaq, RP qoyılıp ketedi. Bolmasa 60 views tan, jigitler. Ya, 120 layk jıynap taslayıq qáne, jigitler. Birinshi match baslanaman degenshe birge, barlıǵımız birge qáne. RP bolıp qalsın qáne, bir, как ózimizdiń близкий, как aǵayinimiz, aǵamız, inimiz, yamasa jigitler. Áytewir, birewge buyıradı ǵoy. Taǵı, jigitler, taǵı aktiv bolasızlar, и keyingi matchqa bálkim sizge, и házirgi matchta bálkim sizge, jigitler. Давай, 120 layk, хотя, jigitler. Sizlerdiń qolıńızdan keletin zat ǵoy. Bárimiz birge qáne, 120 layk jıynap taslasaq, RP qoyılıp ketedi házirgi fragqa. Да, házir, и sóytip, jigitler. Tezirek rekomendaciya shıqsa, tazadan jáne aǵaylarımız keledi, jáne qosıladı bizge. И 2000 aǵayin bolıwǵa 20 adam-aq qaldıq. Oǵan отдельный, jigitler. Oǵan hesh qanday anday aytıw shárt-párt joq. Сразу RP qoyıldı, jigitler. Молодец, 2000 aǵayin boldıq dep сразу, jigitler. Sizlerdi eger bayqamay qalsaq, sizler esletip jiberesiz, ya? 2000 aǵayin bolsaq, oǵan отдельный RP, jigitler. И Telegram kanalǵa, Telegram gruppaǵa, jigitler, qosılıp qoyamız. Как, o jaqta hám Telegram kanalda 1166 уже. 1200 bolsaq, o jaqqa hám RP qoyılıp ketedi, jigitler. Bizlerde kúnde RP. Eger, как, qollaw tómen bolıp qalǵan jaǵdayda, jigitler, 60 viewsqa túsip ketemiz. 60 viewsqa túspeyik qáne, jigitler. Qalay da, áytewir, useful bolıp qaladı. Qanday bolsa hám, jigitler. Qanday match bolsa hám, qanday dárejede ótse hám, jigitler. Biraq нормальный qollap alsaq, jigitler, sizlerge RP beremiz. Ya? Mına ashıldı. Frag, jigitler. Endi qırıla berińler. Endi qırılıń deseńiz hám qırılmaysızlar ǵoy, jigitler, ya? Jigitler, endi, как, endi jańaǵı mashina jarıstı kótine tıqqanlar bárińizge qılamız házir. Как раз ózi. Как раз ózi qarap otırman, jigitler. Fayttı birinshi baslap bergenler, и ol как qay niyet penen buzıwǵa háreketlengen, jigitler, belgili. Kórinip turdı ǵoy. Давай, jigitler, 120 layk qılıp jibereyik. Tezirek, ya? Barlıǵımız. 120 layk qılsaq, сразу RP qoyılıp ketedi, jigitler. Házirgi match ushın. Men praktik baslap júrippen ǵoy, ya? Давай, jigitler. Birge, birgemiz, birgemiz, 120 layk, jigitler. Baslanaman degenshe. Aqırında 50 etajdan sekiretin qılayın. 50 etajdan sekiretin qılıwǵa как, neshe adam kire aladı? Skill. KPlar bar ma, bilmeymen. Pro gamer degen. Joq ǵoy, shaynaqa. Praktikler ǵoy bildirgen. Что там мы? Так. Никес фул. Ха, херо, хер. КП. TH, Камран, VCF, VCF, TH, VIP, aha, 13. Barlıǵı jaqsı. Kiremiz, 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 jigitler. 13, 15 pa sonda, по-моему. 15 pa sonda. Ha, 15 adam kire ala ma? Onda, как eń aqırında. Eń aqırında, как ne desem boladı? Eń aqırında, uyıqlamay atqan gezinde, как jigitlerdiń uyıqlamay atqan waqtında. Как uyıqlawǵa jaqın ǵoy, uyıqlamay atqan balalardı как solarǵa beremen RP. До конца aktiv bolǵanlarǵa beremen RP-nı. Eń aqırında 15 etajǵa, jigitler. Solarǵa bermesem. Uyıqlamay aktiv bolatın bir balalarım bar, jigitler. RP bergim dep turǵan. Házir, jigitler, 84 layk. Go ma qılasız, jigitler? 22:40-ta qılamız. Как 6 minut waqıt bar. 120 layk qılıp jibersek, jigitler. Házirgi matchta top 1 MVP alǵan igrokımızǵa ne beremiz? RP beremiz, jigitler. Atsamız ba, ne qılamız? Bilgenińizdi qılıń, jigitler. Top 1 MVP alıp, bir RP. 68 qıla beriń. 68. 68, men RP bergim kelip tur ǵoy, ne 68, jigitler? Давай 120 alayıq. Endi 120, как RP beriw ushın endi kitte bolsa bir qılıw kerek ǵoy, jigitler. Eger 120 layk bolmaǵan jaǵdayda 68 boladı. Aman Genjebaev, VCF klanı qalay, brat? Oyınshılar klanın ala ma eken? Da, aladı, jigitler, basqa klannan aladı. Tek xabarlasıw kerek, bolǵanı kirip ala, ne qıla berse, jigitler. Aladı klanına. Jigitler, tazadan kelgenler kanalǵa aǵza bolıp qoyamız, ya? Házir, как, 2000 aǵayin bolıwǵa jaqınbız, 2000 aǵayin bolıp ketsek, oǵan RP, jigitler. Biraq aktiv bolǵanǵa beresiz, как aktiv bolǵanǵa, jigitler, сразу berip taslamaymız. Ayaq astınan. Podarka, jigitler. Podarkanı aytıp beriwge bola ma? Oy, молодец. Как saǵan, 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 sizge dep, jigitler. Ma, aktiv bolǵanı ushın dep, ayaq astınan beriledi, jigitler. Сразу. Ne boladı mınada, jigitler? Mına boladı, ne boladı? Házir qırılıń, jigitler, atsın. Как tayarlanasızlar turnirge. Kúndegi prag qoy, jigitler, házirge. Oyınshılar jaqsı. Ózińiz normalnıy bolsańız, как Aman Genjebaev, VCF igrokları barlıǵı jaqsılar. VCF-ti men bilemen. Xanterler de bar. Normalnıy, isenetin. NKS bar, VIP bar. 95 te bar, Tórtkúl klanı. Assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan. Devil, что там? Brat, ne boldı mına oyın, jigitler? Mına oyında qırıla beresizler-aw. Go layk, jigitler. Как, 4 minut waqıt qaldı. 3 minut pa, 4 minut pa, jigitler? Házir qırq jibershi. Da, 2 minut 47 sekund, jigitler. Почти 3 minut. Так. Taǵı báribir sekund qarap turadı ǵoy. Sol 3 minut, jigitler. 3 minuttıń ishinde 120 layk jıynay alamız ba? Bastan baslap aytıldı, jigitler. 3 minutta qalǵan waqıtta aytılǵan joq ol zat. Так, sizler menen match oynaydı. Bul jaqta Ceza, ózimizdiń kontent meyker. Ceza PUBG. Sol jaqqa da kirip qollaymız, ya. Давай, layk taymamız, jigitler. Birge aktiv kótereyik. Da, biziń dápterde birinshi bolıp tursań, skill sen. Tak, jigitler. Kiremiz, qaraymız. Da, jigitler, seksualnıy anday basqasha nik bolsa, jigitler, srazı aytasızlar, ya? Srazı joq qılayıq. Brat, qarızǵa bir RP alıp bermeysiz be? Házir 2000 aǵayin bolıp qalsaq, srazı RP beriledi sol gezde. Sonıń ushın, jigitler, aktiv bolıp qarap júriń kanalǵa. Allo, allo, lotqa qara, juldız kik jigitler da. Kik etildi ma? Bilmey qaldı, jigitler. Kik etildi ma? Bayqadı. Qayaqtan bilesiń cheater ekenin, jigitler, cheater. Sonı talap qılıp kirip atır ǵoy. Так, jigitler. Házirge ne desem boladı? Max, Sasuke, Akatsuki, Ержан, Туис, Мадара, Пари, Заксой, аха, Старый геймер, Цеза. Так, текстура ashıw oǵada qıyın bolıp turıptı. Что там, ne bolıp ketti, á? Ne bolıp ketti, á? Nege? Ne kórsetken? Так. Endi jaqsı shıǵar, á? Так, Kings Power, Enix, Hunterler bul jerde. Bul jaqta SS Donator, VCF Esport bul jaqında. VCF Esport penen, так. Так, full komanda. Boy, bul jaqta Hunterler jáne. Yes, NDQR, Kings Power, Lizo, NKS. Так, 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 Exe, aha, SS, NKS bul jaqta, ya. Bul jaqta kimler? Power, bizde taza komanda. Paraboy, 95, Pochinkide. Kings Power. Kings Powerden fight kóremiz. Так, birinshi match baslandı. Házir de birinshi match, jigitler. Mashina jarıs qılıp, mashina jarıs gúm qıldıńlar. Так. Так, qollap otıramız, jigitler, á? Ne aldıńlar, jigitler? Sezadan soradıńlar ma? 1500 aǵayin bolıppız ǵoy, ne bar dep soramadıńlar ma, jigitler? Sezadan. Há, kim úyretkenin aytpań biraq, ma? Так. Так, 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 так. Mudir aǵa. Mudir beriń aǵa. Ты как Зафа? Azǵana aktiv bol. Sen basqasha mudir, basqasha aktiv ekenseń da. Bir kún bar bolıp, bir kún joq bolıp ketetin mudir ekenseń. Zafar. Bizde kúndelikli aktiv bolıp atqanlar kóp. Mudirge talaban bolıp atqanlar kóp. Qıyın házirde mudir alıw. Qıyın bolıp ketti. Qıyın zamanda salıp, jigitler. Bul jerde Enix, Kings Power. Aha. Bul fight qoyıp turǵan Hunterler, bul jaqta VCF. Jańaǵı fightta, jigitler. Praktı, jańaǵı mashina jarıstı buzǵanlardıń fight edi, jigitler. Sol ushın. Ya, bul jerde slow ózimizdiń. Normalnıy balalarımızdıń fightın kóreyik. VCF Esport. Hunterler. Да, Zaksoy что-то, ey, jaqsı jalǵız ba, Zaksoy? Ё-моё, jigitler, endi jep taslaytın boldı ǵoy. VCF yurlıqları. Bálkim, ya. Kóremiz. Arabskiy tayın. Zaksoy jalǵız, biraq háreketten toqtatsa joq. Bul da podarok emes ǵoy Zaksoyda. Hunterlerdiń igrokı. Esport igrokları da bar. Aha. Oy, birinshi nok. Biraq degen eki igrok kelip kiyatırıptı. Da, minus qıldı. Da, davit etiwge qoyıp bergen joq komandalasları. Bul komandalaslarına raxmet aytsa boladı. King, Arabskiy, jaqsı. Óz waqtında jetip kele aldı. Power, D, Aks. Tak, Arix hám de 95. Tak, bizge slow fight kórsetiwge tayın. Ya, birinshi nok уже bar. 95 lerde. Endi full rush ótiw. Rush óte ala ma? Esport. Jáne bul jerde 95. Region. Arix, bulay bul open. Ashıq. Ashıqtan ashıqqa. Bastırıp kóriwge bolmaydı ǵoy. Da, sherdi turǵızıw kerek degen menen. Xankarlo. Bas astında. Kazboy. De. Karlo, Sher. Bul tórt kill ǵoy, jigitler, ulıwma barlıǵı. Házirde 22-slot, yaǵnıy 22-komanda. Hám de 24-komanda hám bar. Qora dey ma? Qatıradı olar. Kazbay. Ya. До конца ana jerden shıǵadı dep oylap edi, shıqqan joq ǵoy. Ya, Kazbay adastıń. Aha. Qora, Red Zone, aha, 15 komanda, 38 игрок. Davay, jigitler, 100 qılıp taslayıq, qáne, al, layklar sanı. Birge, barlıǵımız, ya. Qızıqlı, bizdiń ózimizge, jigitler. Mas, qızıqlı, joqarı dárejedegi faytlar. Именно qaraqalpaq kiberroklarınan, qaraqalpaqsha strimde. Qálegenshe qollawlar menen, jigitler, birge. Abu. Jaqsı emes. Aha, VCF Kazbay. Zor. Tak, davay, jigitler, men sizlerge RP bergim kelip tur ǵoy, davay, jigitler, jandırıp taslayıq. Abu, da, qıynaldı. Sebebi KG ashıq ǵoy, sen tóbetinen kórineseń ǵoy, Abu. Ol jerde turǵan jaraspaydı ǵoy. Da, ol joqarıǵa aynadı. Abuge info berip turayıq. Bári espeydi, jigitler. Tak. Kazbay jaqsı ornalasıptı. Jaqsı reakciya bar. Kazbayda biraq kill joq. Biraq 95 igroklarında, oy, o. Jeti kill, házirden jaman emes. Bul jerde Smoker bir jerden payda bolıp qaldı deydi, jigitler. Da, kiyatqan eken. Smoker, bul xanterlerde. Da, xanterler qasqırlar sıyaqlı, jigitler, jalǵız júrmeydi. Komandalaslar da jetip kiyatırıptı. Da, jetip keldi, biraq ótip ketti ma? Kenzo. Flemix, Wonders, Wonder ma? Wokes ba? Wokes Hender. Smoker. Qay jerge kelgen bile me eken, jigitler, qay jerge kelgen? Qalay, Arman? Jaqsı, shúkir, almaslar ma, jigitler? Jaqsı, Everest, Abenide mashina jarısı búldirdiń ǵoy. Jigitler, barlıǵıńızǵa qarap otırman, barlıǵıńızǵa. Tak. 13 komanda, 32 igrok, házirde Smoker. Smoker, Smoker, Smoker. Tak, 95, как, yaǵnıy Tórtkúldiń jigitleri. Qońırattıń jigitleri. Tak, Smoker qayda baratır? Da, aldında ele qansha qızıqlar bolıp turǵan joq. E, ortada qansha xanterler, qarsılaslar bar ekenin de bilmeydi. Kenzo bul jaqtan keldi. Sezinip tur ǵoy xanterlerdi. Bir shetten dep tur ǵoy. O, jigitler. King. Bul jaqtan Kazboy paydalanıp qalǵan eken. VCF Esport, yaǵnıy toǵızınshı komanda. Erjan, Enkes, Aks penen Nukus kibersport igrokları fayt islep atırıptı. Onısınan xabarım joq, YouTube'ımda qaramadım. Sondaylar sizler kúydiresiz ózi. Mashina jarıs edi ǵoy, jigitler. Mashina jarıs edi ǵoy. A, yaq. Ja, kúndegidey atısıw kerek edi, biraq. Tak. Mashina jarıs dep aytıldı aldınan. Sóytip mashina jarıs edi, shkolada jıynalatın bolǵan eken balalar. Именно Teza solay aytqan eken. Shkolada jıynalatın bolıp, men samolyot ushqannan keyin qayerge ushadı dep aytılıp, как потом aytıp. Biraq Tezanı tıńlań dep aytıp edim jigitlerge. Barlıǵı shkolǵa tústi, barlıǵı sákirdi. Endi именно sizlerge baylanıslı bolıp qalǵan joq. Basqa igroklarımız hám qırılıp atır ǵoy bir waqıtta. Mashinada, avtomatta bolıp. Ha, Qarekeń plagini. Endi oynay beriń, endi qırıla beriń. Mashina jarıs. Batıs boldı. Jigitler. Tak. Qor, Hunterler. Fight kóremiz endi. Pragqa qaytamız, á, jigitler. SF Esports. Qora, Qora deydi. Qora degen klan bar bizde. Qutıldıq qoy degen, qora boldıq qoy degen jer bar. Ya. Dos emes, Abu Gold. Ele sol xanadasań ǵoy, Abu Gold, molodec. Baǵana turıp eń Kazboy menen. Kazboy hám sol jerde, sol áynekte tur ǵoy, ya qıymıldamay. Molodec. Hunterler mına jaqta aylanıp, mına jaǵına shıqtı. Pochinkidiń. Bul jaqta 95 Shar, Konkara. Kenzo. Что-то Kenzo baratır jaq. Onda erteńnen baslap. Ay, sen xabarıń bolǵan menen basqanıń xabarı bolmaydı, jáne bildiredi ǵoy. NKS kóreyik, NKS, jigitler, asıp kóremiz, NKS. Что-то shıqpay atırıptı, killshottan. Killshotqa hám qarap otırıppız, baykap. Kenzo. Что-то Kenzo, ey. Da, joqarıda igrok bar. Davay, kir. Ey, kir joqarıda. Tómenge túsip baratır ǵoy. Tak, nichego, ketti endi, bildirip alǵan bolsaq, házirli bolsın. Yaq, basqaları normal bildirip qoydı, sizler azǵantay bildirdińler. TB bar ma? Turan Boys bar, jigit. Al, Kenzo. Bilip bilmegen aldı. Ya. Ya. Minus. Mıńǵılısh járdem berdi. Tosındı bul jerde. Hunterler, 95, 3-ke 3. Segiz komanda, 22 igrok. Abu Gold, Walkers, Hender. Ya, minus edi ǵoy. 2-ke 3. Dım taslap atır, aha. Dım taslaytınday, 95-ler kelejaq emes qoy, jigitler, ele. A, dvijenie. Aynadan sekirip tústi házir, jigitler. Qızıq jaǵday boldı. Flemix aynadan sekirip tústi. И mına granatanıń ústine sekirdi, jigitler. Так, Kenzo. Aha, nok. Да, eki nok. Да, full minus. 95, jigitler. Molodec, Hunterler. Qanday jaǵdaydan shıǵıp kete aldı, ya? Molodec, jigitler. Qızıq jaǵday boldı. Biraq mına Flemix óltirip tur. Aynadan sekirip tústi. Granata ushıp kelip, ana jerge túsken edi. Aynadan sekirip, bul granatanıń ústine tústi, jigitler. Flemix. Bizge qaytarıp kórseńizler, júdá qızıq. Tak. 9 cent, 200. Maman, men birge. Uuu, jigitler, qanshama igrok. Enix. Aha. Turan Boys, NKS, mine sorap atqanlar, jigitler. Birge oynap turıptı, házirde Devil menen Lizo ǵana qalǵan. Kak altı kill. Bir full skvodqa qarsı olar, jigitler. Da, ekewi jatırıptı. Чё там, ne isteymiz endi, dep. Хотя zonadamız ǵoy, turıp tura bereyik poka dep. Tak. Qarapayım Qarekeń, Quralbay, Ryzen. Da, Quralbayda bir kill házirde. Qarapayım Qarekeń de bar eken. Altı komandanıń ishinde boy bizde. XO, Umazı, 801 AK. Tak, bul jerde Nukus Kibersport. O, jigitler, qarap atqanlar da bar eken, bul jerde full squad NKS. Fightqa az kiristi, sebebi eki kill. Kóp kózge túsken joq. Aha, NKS, kak bul jerde eki komanda, bul jerde eki komanda, bul jerde eki komanda. Tak, altı kill, altı komanda. Tak. Da, jigitler, odan keyin bizde eń arzan, eń tez, eń bereketli, jigitler, bizde Ózbekstan boyınsha, jigitler. Kelip xabarlasa beresizler, ya? Ala beresizler, jigitler. Ринат, Фарик, Антон, Антон, Спортс. Так. Oy, Farik, jigitler. Kelistirip baratır ǵoy bular. Tak, jolın kesti da. Yaq, birinshi komanda hám tutqısh bermeytin komanda. Do konca quwıp baratır ǵoy. Mınday ǵoy mashina jarıs. I Rinat. Jaqqa qashtı. Jetinshi komanda. Aha. Tak, bul jaqta. XO, maza. Aha. MK Aston Kibersport full. Bularda imkaniyat júdá joqarı. Tak, kúshler teń házirde. Xanterler hám de qarapayım Qarekeń 2ge 2. Tak, Robin Kenzo tárepinen. Yaq, Flamix baqırıp dep turǵan eken, jigitler. Bul jaqta Ryzen, Kenzo, Flamix. Tak, da. Albay, Ryzen, minus уже. Tak, bes komanda, 14 игрок. XO, maza. Tak, NX Reflex. Jigitler, aktiv bolamız, ya, chatta, jigitler. Aktiv bolǵan adam qurı qoymaymız, jigitler. NX Reflex, tak, NX komandası da házirde 8 kill esabı menen top 4te. Naq. NKS komandası. Flamix, bul jaqta Xanterler. Tak, jaman emes, komanda esabında 10 kill. Saniya. Da, Juldız cheater. Endi oynamasa oynamaydı. Da, tak, jigitler. Taza akkaunttan kirseńizler, báribir kick bolasızlar. Taza akkaunttan kirmeysizler, jigitler. Taza akkaunttan kirgenler прямо kick. Sebebi специально как чит qosasızlar da, sóytip kiresizler. Akkauntlarıńız bar ǵoy, normal akkaunt, jigitler. Oy, 2-3 kún oynalǵan akkaunt hám, jigitler. Сразу nege ketedi ǵoy? 40qa jetedi ǵoy, нормальный уровеньge. Qosıń qáne, нормальный akkauntqa chit qosıń qáne, kóreyik. Ótlerińiz UD ashitın shıǵar, jigitler. Chit qosıp kirmeńler, bereket tabıńlar. 12 kill házirde. Xanterlerde. Oyın aqırı. Da, NKS-ten top kóreyik, jigitler. Top 1 MVPǵa 60 US, jigitler. Как aytıp edik, как birinshi matchqa shekem, basılımına shekem bir jumalay kiyine almız, kiyine almadıq. Sol ushın 600. Jigitler, ekinshi matchqa shekem sizlerge taǵı qoyayın ba? RP, RP qoyıw ushın qanday, qansha layk jıynaw kerek, jigitler? Sizler bir-birińizden bilip kiyatırсыздар, jigitler, ol jep-jeńil zat, как avans zat ǵoy. Jep-jeńil zat dep qoyıp bolatınday zat ǵoy. Tak, qansha aǵayin boldı? Kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpayıq. И jaqınlarımızǵa aytamız, jaqınlarımızǵa как стрим baslap kettik. jiberemiz, qızlarǵa tarqatamız, jigitler, strim bolıp atqan jeri. 2000 aǵayin bolsaq, ol anıq RP qoyıladı, jigitler. Сразу RP qoyıladı. Men mına akkaunttı keyip Qaysısı sonda? Yamasa 13 bas, yamasa. Eger men desem ókpeleytuǵın bolsań. Так, Kenzo. Inkes. Чё за konteynerler до конца qutırdı ǵoy, jigitler. Tórt komanda. Так, kóremiz. Rinat, да, Inkes elege shekem tolıq, biraq Rinat nok jaǵdayında, komandaslarınan alısta. Bul jerge barıw imkansız, sebebi zona júrip keliwde. Tiri igroklardıń ózi ǵamı zonaǵa kiriw bolıp tur ǵoy. Yes. Qashıw kerek. Да. Bizlerden basıp ketti ǵoy mınaw. Inkes. Nivel, Liza. Да. Qalayda eki komanda qalıp edi, jigitler, oyın aqırına shekem. Inkes komandasında báribir top aldı qalayda. Nukus, Kibersport hám de Turan Boys jigitleri házirde top 1. Так. 7. 7 kill. Ya, jigitler, esaplawǵa oylanıp qaldıq ǵoy, bas degen shaqpay qaldı ǵoy, jigitler. Так, 7 kill. Top 1. Turan Boys hám de Nukus Kibersport igroklarınan. Top 2de bolsa Hunterler jaqsı jetip kele aldı. 13, 15, да? 15. 15 kill Hunterlerden. Júdá jaqsı. Okes Hunter 2, Flamix 6, Kenzo 7, oyını jaqsı shıqtı. Молодец. Smoker 0. Al, top 3te bolsa Nukus Kibersport jáne Nukus Kibersport, NKS 6 kill. Top 3. Молодец. NX bizde 8 kill menen. Tap top 5 jigitler 0 kill. Boy Klan jigitleri, Qarapayım Qareken top 6da, 1 kill Quralbaydan. Kermama YouTube, 3 kill, 95. Region, Tórtkúl klan jigitleri, 10 kill. Yaman emes, 95. ICF, RX 3 kill. ICF, aǵa, Xora, top 10da jigitlerimiz 1 kill. Ax, Akatsuki 4 kill menen 11-orında. Power, 12-shi, top 12de. Так, 6 kill. SS, XP, 4 Kings Power 1 kill. VCF Esport 14te 4 kill. Yargos, X, Dáwletbaev, как 3 kill. Hunterler bizde 0 kill. Kings Power top 17de 0. Power, Bekzat, как 12201 igrokları top 3te. Ya, top 18de 3 kill semen. NKS hám de basqa igroklarımız top 19da 1 kill. Aha, 1 kill Flemixten, Lemixte top 20da, aha. Top 21de Kings Power 13, 1 kill. VCF Esport top 22de 0 kill, 95 Region, так, top 23te 0. Hero top 24te 1 kill. RS bizde top 25, 0 kill. Так. Turan Boys hám de Nukus Kibersport jigitleri 7 kill menen top 1. Давай, jigitler, birge aktiv kótereyik, bir aǵayinimizge RP bereyik, qalayda, jigitler, men RP bergim kelip turıptı, jigitler. Давай, 150 layk qılamız birge. Ya? 150 layk, 150 layk qıla alamız ba, jigitler? Давай, birge basayıq. RP bereyik keyingi matchqa. Go! Aǵa, moder beriń, Zafar. Aktiv bolıp berem. Давай, layk basıp otıramız, jigitler, aktiv bolıp otıramız. Hámme qarap otırdıq, ne boladı eken dep. Ha? Artur, что-то neme. Так, keyingi oyın. Так, bizde Team of Hunters igrok Kenzo. Eń kóp kill qıla alǵan igrok, 7 kill. Juldız jaqpaysız maǵan. Так. Bul sıyla, qaraqalpaq sıyla, jigitler. Так, qaraqalpaq sıyla, men sizlerdiń xızmetińizdemen, ol sizlerden keyin sıyla. Birinshi qaraqalpaq kibersport sıyla, jigitler. Qaraqalpaq kibersport bizde aldında ǵoy. Normalnıy nátiyje ǵoy, jigitler. Ósip atırmız ǵoy birge, sizler menen birge. Нормальный top bar, top ishinde. Top 1 MVP, 60 US, jigitler, xabarlasıń, ya. Ózińiz nesiybeńiz ǵoy, ózińiz alıp ketiń. Mınday, jigitler, YouTube'ta aktiv bolıp qalǵanım, jigitler, qurıp otırmaydı. Qurıp bolsa, bos qalmaydı. Давай, jigitler, bárimiz aktiv bolamız. И 150 layk qılıp taslayıq, qáne, jigitler, YouTube kanalda. И keyingi match ushın RP qoyılsın, qáne. Ya. RP qoyılsın ba, jigitler? Давай, 150. Bárimiz birgemiz. И, jigitler, basqa da aǵayinlarımızǵa как rekomendaciya shıǵamız, и потом basqa da как сразу sonıń arasında, jigitler, 2000 aǵayin bolıp ketemiz. И soǵan jáne RP qoyılıp ketedi. Ol keyingi matchqa deyin úlgeremiz sol gezde, jigitler. Давай, házirge 150 layk qılıp taslaymız. Давай, Qaraqalpaqstan ushın ǵoy, jigitler. Barlıq ózimizdiń qarakeń igroklar ushın. И shetten kelip hesh kim, jigitler, qollap ketpeydi bizdi. Tayınbız ba keyingi matchqa? Давай, kettik, 150 layk qılıp taslaymız. Go! Tak, tayınbız ba? Keyingi match уже ashıldı, jigitler. ID, parol, jigitler, taslaw kerek. Assalawma áleykum, Rida. Qalay, amansań ba? Tak, tezletemiz. Tak, sharshap kettik ǵoy, qurıp otırıp. Ne bolıp ketti? Ya, Ryzen qoyıp tur. Что там? Aman. Awa, awa, awa. Ay. Что там? mikrofon. Tak, jigitler. ID bir taslanadı, jigitler. Biraq sizler qollap otırsańızlar taslanadı. Bolmasa oynamaymız, uyıqlaymız. Jigitler. Millet emes, ha. Qáne, jigitler, publikten basqası bolmay qaladı ǵoy. Ya, ashqanıń bilem. Da, ID parol qayda? Donater, maǵan Telegramda jazshı. Tak, jigitler. Davay, qollap otıramız. Davay, kettik. 120 layk qılayıq, хотя бы, jigitler. Bolmaydı mınaw. Mınaw otırıs, jigitler. 120 layk qılıp jibereyik, и startqa ketemiz. Сразу birge. Ya. Davay, kettik, jigitler. 120 layk qılıp jibereyik, qáne, barlıǵımız birge. Bunda qanday boladı endi, jigitler? Bunda qanday bolǵanda, jigitler? Men как RP bergim kelip turıptı, biraq sizler RP как нормальный, aktiv bolmaysızlar ǵoy, jigitler. Da, indemey, как YouTube'daǵılar hám aktiv bolıp qalar, bilip otırman, jigitler. Olardan qurı qoymayman. 60 US beriledi, barlıǵına beriledi. YouTube'da aktiv bolıp qalǵanlardıń barlıǵına, jigitler. Qattı qollap jiberseńizler, jigitler, barlıǵıńızǵa RPdan beremen. Qattı нормальный aktiv bolsańızlar, jigitler. YouTube'daǵılar. Barlıǵı ózimizdiki, jigitler, barlıǵı ózimizdiki ǵoy. Birde bir как anday ózbek kórip tursam ba, jigitler, shetten kelgen anday. Da, olar keledi qashandur. Kóti ashıp, jigitler, sizlerdiń qollap atqanıńızdı kórip, qıynalıp, hár túrli sógislerdi aytıp, sodan keyin keledi. Kelsin qáne, sonday jaǵdayda kelsin, qayta quwanbaysızlar ma, jigitler? Sizlerdi qollap atqanıńızdı kórip. Именно usı jerden shıǵadı, jigitler, qaraqalpaqtıń basqa da bir igrokları. Ha, так. Давай, хотя бы 120 layk qılayıq, jigitler. ID parol сразу taslanadı. Go, jigitler. Jańa oyında top 1ge MVP edi. Sizlerge как ne qılsam boladı, jigitler? Kewlimdegi neden hám kóp ótkizip jiberseńizler, jigitler. 120 ǵoy. 130 qılsańızlar, top 1, top 2, top 3ke hám MVPǵa 60 US, bolmasa pulın alasızlar. Bolmasa 150 qılıp jiberseńizler, jigitler, aktivtine layklar sanın 150 qıla alsańızlar. Tak. RP berem, jigitler. Top 2, top 3ke hám MVPǵa 60 USten berem, jigitler. Qattı quwantırıp jiberseńizler, jigitler. Как нормальный, как настроение, как нормальный ǵoy endi, jigitler. Ishimizde ǵoy настроение, barlıǵı jas, saz. Просто так. Ózimizdi ózimiz qollap, jigitler. Нормальный qılayıq, qáne. Sizlerdi ayaǵandı iyt jesin, jigitler. Sizlerge ǵoy bári. Miramar kartasın oynap kelsek, qáne. Da, jigitler, 2K aǵayin bolajaqpız. Oǵan отдельный RP, jigitler, sizler ushın отдельный RP, 2K aǵayin bolıp ketsek. Búgin bolıp ketsek, búgin RP. Bolmasa erteń bolamız, Quday qálese, ya. 1980 bolıp turmız, jigitler. YouTube'da aǵayinlarımız sanı 1980. Sizlerge, jigitler, jaqınnan kelgenler, подписаться basıwdı umıtpaymız, ya. Dark King biziń King, Black Alpha, aha. Boldı. ID chatta deydi. Da, jigitler, ID YouTube chatta. A, Telegramǵa tasladıń ba? Taslamadıń ǵoy. Donater. Qaysı chatta? A, PUBG chatta ma? Boldı, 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 boldı. Sol, kórsetpey qoyıppan ǵoy, jigitler, IDdi. 120 qılsaq start ketedi. Jigitler. Há, juldızdı kórseń, Kik, donater ózi biledi. Házir ánede ashıp otqan donater degen balamız, jigitler. Davay, jigitler, 120 qılıp jibereyik, ol ayaq astınan, jigitler, srazu qılıp jiberetin zat ǵoy. Barlıǵıńızdıń qolıńızdan keledi ol zat. Biriksek keledi, jigitler. Oy, qur qoymayman, jigitler. Hámmeńizdi qur qoymayman. Barlıǵıńız kórinip tursızlar ǵoy. Men bilemen ǵoy, jigitler. Qaraqalpaq dese, jigitler, любой adam, как qollamay ketpegen, óz aǵam ǵoy, как inim ǵoy dep, ya, jigitler. Bir-birimizdi qollap. Davay, 120 layk bolsa, start, jigitler. 130 qılıp jiberseńizler, top 1, top 2, top 3, úsh match shıǵayım 65-ten. Top, 150 layk bolıp ketse, RP qoyılıp ketedi, jigitler. 150 qılıp jibersek layklar sanın. Kettik, qutırayıq qáne bir. Gúmbirletip jibereyik. Ne, jet, jigitler. Strimdi óshiremen. Strimdi óshiremen, короче, shıǵaman. Kettik pe? Da, basıń, basıń, jigitler. Layk emes, jalka emes, jalka emes, layk jetmes, yaq, awa. Tak. Go bolsa, jigitler, layk basıp otırayıq. Чё там, jigitler? Ne bolıp qaldı, ne bolıp qaldı, jigitler? Skill, saǵan moder. Skillge moder hám 68 podarok. Tınbay jazıp otırıptı YouTubeta. Молодец. Ridba, Enkes Devil top 1 aldı. Jańa 100 salıp beresiń ba? Top 1 MVP Devilda ma? Boldı, 68 salınadı. Davay, jigitler, qutırayıq, 120 qılıp jibereyik, qáne. Matchqa start kete beremiz. I sonıń arasında baslanaman degenshe 130 qılıp jibersek, top 2, top 3-ke MVPǵa 68, jigitler. I sol, házir endi 120 bolsa srazı, jigitler, ID parol taslanadı. I 130 qılsaq, top 1, top 2, top 3-ke MVPǵa 68, i, jigitler, 150 bolıp ketse, RP. Raxmet, Ridba, брат. Da, jigitler. Skill, skill, sen aktivseń, молодец. Skillge 68, YouTubeta aktiv otırǵanı ushın. Tak. Yaq, Telegram ssılka taslań jetmey. Brat, men Telegramnan taslap, mınan hámmege tarqatıp otırman, 100 salıp ber. Da, jigitler, hámmege tarqatıń, aktiv bolıń, jigitler. Как, bilesizler ǵoy, 100 qaytıp alıw kerek eken. YouTubeta, chatta, kommentte aktiv otırsańızlar, и потом top 1 MVP alsańızlar, jigitler. Jáne qanday ne qosayıq, funkciya qosayıq, jigitler, qaytıp bereyik 100. 100 degen bergim kelip turıptı, 100 degen kóp, jigitler. Davay, 120 layk, jigitler. Tórt dana layk qaldı, и start, jigitler. Kettik. Ha, eki sum azabay, onı bilemen ǵoy. 66-uroven. Taza akkaunt. Taza akkaunt emes ǵoy, 66-uroven. Ay, sirá bir. Jigitler, davay, 120. 120 layk bolsa start. Jigitler, hámmemiz birge, qáne. 120 layk bolsa start. Как? Oǵan da 60 yus beriledi, biraq 130 bolsaq, jigitler, 130, как? 130 layk jıynasaq, endi házirgi match baslanaman degenshe 130 layk jıynasaq, srazu top 1, top 2, top 3-ke hám, jigitler. Úsh orınǵa hám 60 yus beriledi. Bolmasa, 150 layk jıynap taslasaq birge, jigitler, ya. Basıp otırayıq, qáne, full kettik. 150 bolsa, RP qoyılıp ketedi, jigitler. I qalǵan orınlarǵa 60 yus, olardan qurı qalmaymız. Давно ósemiz ǵoy, jigitler. Kettik, barlıǵımız, jigitler. Qollap, qollap, qollap taslayıq. Kettik, jigitler. Davay, davay, davay. Az ǵana qaldı. ID, ID, jigitler, beriledi. 120. Davay, bir dana layk, i potom ID beriledi, i soǵan arasında 130 layk bolıp ketsek, top 1, top 2, top 3-ke. Ay, yaqshı, jigitler, ma, sizlerge berdim. Top 4, top 5-ke hám beriledi, jigitler, MVP-ǵa. 130 bolıp ketse, házir baslanaman degenshe, ya. Top 1, top 2, top 3, top 4, top 5-ke shekem MVP-ǵa, jigitler. Просто так layk, jigitler, бесплатный sizlerden, jigitler. Barlıǵıńız sizler, men bir ózim, jigitler. Kommentatorman, jigitler. Sizler qansha adamsızlar? Men sizlerge wáde berip atırman, jigitler. Barlıǵıńız birigeyik, qáne. Qáleseńiz pulın alasız, jigitler. Yuske nege qızıqpaytın bolsańızlar. Óz saqıy bolǵanda, jigitler, aytpańlar. Mine, moderdiń bárine 60 yus, jigitler. Hám moder, hám moder, hám 60 yus, jigitler. Как, mınanday jazıp otırsańızlar. Чё за, jigitler, ne bolıp qaldı? Davay, ID, jigitler, ID ma sizlerge. Boldı, ID berem sizlerge. Davay, ar jaǵın orınlay alasızlar ma? 130 layk jıynay alasızlar ma? Tak, mine, 713 62 63. Tak, jigitler, ID taslandı. Bárimiz birge, qáne, jigitler. Top 5-ke shekem 60 yusten beremiz, jigitler. 130 layk jıynasańızlar. 150 jıynasańızlar, top 1-ge ne beremen? RP beremen, jigitler. Quwanıp qalsın balalar. Ózimizdiń balalar ǵoy, jigitler. Barlıǵı qaraqalpaqtıń balaları. Búgin almasańız, erteń jáne, jigitler. ID, ID chattıń arasında kórinbey qaldı, jigitler. Go, go dep. Tak, men sizlerge ID berem. ID báribir bir, jigitler, ya, bilesizler. Start házir beriledi, i sonıń arasında, jigitler, jıynap taslasańızlar. Parol bar, jigitler. Kettik. 130 layk jıynay almay turmız ba, jigitler? Sonda siz, как, top 1-den baslap top 5-ke shekem, jigitler. 60 yusten beremen dedim ǵoy, jigitler. Da, jigitler, qaraqalpaq degen bar. Prag, как, anday, turnirge tayarlıq hám, jigitler, hám yus, aktivler qaydasızlar, jigitler? Aktiv otırsızlar, barlıǵıńız ne bolıp atqanın túsinbey atırsızlar, jigitler. Ya meniń dawısım barmay tur ma? Dawısta nasazlıq bar ma, jigitler? Bilmeymen, negedur, jigitler. Qaraqalpaqsha sóylep atırman ǵoy, jigitler, qaraqalpaqsha ǵoy barlıǵı. Házirgi match baslanaman degenshe, как, waqıtta qoydım, normalnıy qoydım, jigitler. Ha, soǵan shekem 130, 30 da, 30, jigitler. 130 layk jıynay alsańızlar, top 1-den baslap top 5-ke shekem 60 USDten beremen, jigitler. Úsh emes, top 3, top 5-ke shekem dedim, jigitler. Да, просмотр. Raxmet, Farxat Udusha. Farruh Bekirov, zor kep tur, aha. Zor, aha. Raxmet, jigitler. Fon, да. Да, ne degen shans, kiretin jawıp qoysań ǵoy, da, jigitler. Давай, jeti layk qaldı, jigitler. 120 layk, 23 layk. Sizlerdiń imkaniyatıńız, хотя top 2, bolmasa top 3, хотя top 4, top 5 kelseńiz boldı ǵoy, jigitler, хотя бы, как, neńizdi alasız. 60 jas. Да, MVPǵa. Да, aktiv bolayıq, jigitler. Lobbiga kirmey kútip otırmız, 130 bolsın dep. Jigitler. Так. Keyninen soramańlar, jigitler. 130 bolsın dep atırmız, jigitler. 130 bolıw kerek. 23:45-ke shekem, jigitler. 9 minut waqıt bar. Давай, go, brat, ózińiz oynayjaqsız ba? Yaq, oynayjaq emespen, jigitler. Ha, turıp qalǵanman ǵoy sol jerde. Aytpaysızlar ma sonı? Óltirip tursızlar-aw. Kútte qaldı ǵoy, jigitler, kútte qaldı, sol qaldı, sol jerde qap qoydı, jigitler. 123-te qap qoydı. Так. Да, saqıymız, jigitler. Saqıy bolǵanda, давно saqıymız ǵoy, jigitler. Sizler aktiv bolsańızlar bolıp tur ǵoy. Kúndelikli aktiv bolıp kózge túsip júrseńizler. Máselen, Fongtı men keldim, братан, от души dep, как, qollap turadı. Men onı bilem, Fongtı. Fongqa hám 68 ketti. Fong, maǵan IDiń jaz. Fong, Fong, Fong. Maǵan ID jaz, Fong. Bárine bilmeymen, 68, 68, RP bergim kelip turıptı, bilmeymen, jigitler. Fong, sen model berdim. Maǵan jaz. Házirgi match baslanaman degenshe aytılıp atqan zatlar, jigitler, ol как onıń ishinde, on waqıttıń ishinde, jigitler, arqayın úlgeriwge boladı. Да, Fong, aktivsiń ǵoy. Farruh Ibragimov, sen búgin kelip atırsıń da? Men bilem, jigitler. Men IDim bilesiń ǵoy, ya. Farxat salındı ǵoy saǵan. Ay. A, men jazayın ba, ya, sol oyınnan keyin ba? A, skill, как, biziń lichkanı bilesiń ǵoy. A, sol jaqqa jaz, e, bolmasa usı jerge jaza ber. Keyingi oyın jazıwıń shárt emes. Men Fong, usınday jazsańızlar, men kopiyalap alıp qoyamın. Jigitler, sonshama, ya. Plyuslar berilip atır ǵoy. Так, Fong, senge alıp qoydım, strim tawsılǵannan keyin salınadı, ya? Brat, áne, NX Beka degen ǵoy, kirip kórip jiber ID. A, ba, sen IDińdi ana jerge jazdıń ǵoy, sonı alıp qoyıppan men. Eba, maǵan yuz kerek emes, tek Bugatti alıp bere ǵoy. Taǵı bir ret qosıw kerek ǵoy, Bugatti az ǵoy. Так. Bizler de YouTube'da aktiv bolǵanlardan, jigitler, model berip, как aktiv otıramız. Да, model berip otırǵanlar, jigitler, sizlerge isenemiz. Aktiv bolıwıńızǵa. Так, bizde chatqa jazıldı, bilesizler. Tek kóriw kerek dep buǵan. Kim bar, layk basa, jigitler. Давай. Ana, layk basqan degen ana awıldan Open Budgetke dawıs jıynaǵan dep ketti ǵoy, jigitler. Так. Jalınatın boldıq ǵoy, jigitler. Так. Давай, 130 bolsa, jigitler. Top 5-ke shekem MVP-ǵa 68 beremen, jigitler. Úyler isener eken. Boldı, isenemen ǵoy, jigitler. Isenip otqan em beremen ǵoy, jigitler, sizlerge. Qaysı? Qaysı ol? Farik, óziń bileseń ǵoy lichkanı, soǵan jazshı. Maǵan jazshı, óziń jazbasań, sen ǵoy lider, sen ǵoy kapitan. Durıs qıladı seniń balalarıń miyiń jep. Basqań kim, menikin jesin be endi ol? Sen óziń jazbasań maǵan qaray. Óziń общение qılasıń, biraq sol zatlardı óziń jazbaysań. Da, men de qoyıwım kerek. Sen jazbasań, men qayaqtan qoyamın saǵan? Da, kapitannıń miyin jeń, jigitler, eń ishinde. 23, 45 уже, ya. И, сез, что за? Da, bolıp qoy, biraq óship qalıp qaytalamaǵanman da. Sez da. Tak. Что там, jigitler? 23:45, 2 minutta, jigitler, bes layk jıynay alasızlar ma? Kóreyik, qáne, top 5-ke shekem MVP-ǵa 68 beremiz, jigitler. Qayta-qayta tutpań ǵoy, jigitler. Maǵan sizlerge alǵanıńız jaqsı ǵoy endi, bir qanday da sebep bolıw kerek ǵoy beriw ushın, jigitler. 2K-ǵa qansha adam qaldı, jigitler, bilmedim. 2K, 2K bolsaq, oǵan отдельный RP beremiz, jigitler. Top 1-ge. Aylanısqa ayta beriń, jigitler. 1990 bolıp turıptı, 2K-ǵa bolıw ushın, jigitler. Что там, búgin alajaqsızlar ma ne RP-nı? Tak. Farik, taslap atqan tınıqlıǵı emes. 77 игрок. Júdá jaqsı. Qansha adam qaldı, jigitler? Anıǵın bilmeymen, jigitler. 1991 bolıp turıptı. Bálkim 99 shıǵar. Bálkim 91 shıǵar, jigitler. Bilmeymen, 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 jigitler. Barlıq komandamız bar bizde. 1991 aǵayin eken, jigitler. Toǵız adam kelse, сразу RP qoyılıp ketedi matchqa. Ol kúniń házirgi aytılıp otırǵan zatlardan bólek, jigitler. Enkestten kim bar, jigitler, bilmedim. Enkeslerge ótiwge bola ma? Enkeslerge ma? Uluǵbek Maqsetbaev, ótiwge boladı. Lap juldız shıǵar. Donater, da, bizde. Qáne, lap juldız qayaqta? Gaza beremiz, jigitler. Qayaqqa ketip qaldı? Laf. Da, taba almay qaldım, jigitler. 125 te qadaldıq pa, jigitler, 125 te. Tak, jigitler, eń arzan, eń tez, eń berekeli USP bizde, jigitler, ya? Смело kele beresizler. Ózbekstan boyınsha, jigitler, nomer 1. Eń arzan, eń tez, eń isenimli. Bunday aldanıp qalmaw ushın, jigitler, eń jaqsı sheshim aldanıp qalmaw ushın. Bizde barlıǵı isenimli, sizge qolay bahada. Kender. Da, Remix. Kanteyler. Murat Esports. Lonely Everest. Lovely me. Aha. XS. O, ortada XS igroklar da bar. XS Han. Ne istep júr ortada XS? Murat Esport igrokları. Full. Everest. Lovely. Murat Esport. Aha. Everestte hárekette bar. Háreket bar Everestte. Tak. Aha, ha. XS igrokları minus házirde. Bul jerde Kanteyler, 95 region. Da, sulıw, qızıq oyın bolıp atır, jigitler. Tak. Miramar, házirde ekinshi karta, jigitler. Nege shıqtıq? Sebebi mashina jarısı oynadı. Tak. Что там, jigitler? Búgin 2000 aǵayin bolamız ba? Men sonı kútip atırman, jigitler. Abu, tak, 95 region. Kanteyler. Da, Kenzo. Jaqsı, молодец. 95 region igrokları. Sozaydı, full minus pa? Da, full minus. Mashinası qaldı. 95-lerdiń mashinasına besh ketemen da. Давай, obzor qılamız, jigitler. Tórt ballonı bar, áynegi bar, qanatı bar. Da, zor eken. A, óltirgen eken, á, jigitler. Ishi de zor ǵoy. Biraq iyesi ólip ketti, jigitler, házirde. 95. Tak, Hajime. Kimler, jigitler? RX. Aha, RX penen birge. Biraq Hajime jalǵız házirde. NN. Tak, Scorpion jalǵız ol jerde. Bangi. Aha. Shotnik. KR, bul. Qońırat Clans. Qońırat Esport. Mınday bul jaqta Hunter, mınday bul jaqta Nukus Kibersport, NKS. Toǵız komanda, 22 igrok. O da zor. Sol tawda mumiya otrяд, Farxad, qayerde óldiń? Tak. Sol tawda mumiya otrяд deydi, jigitler. Qáne kóremiz, mumiya. Yaq, mınada mumiya emes. Yaq, mumiya emes. Tawda júrgen bular emes pe? Tawlar ashtıq, úyge qashtıq, dep, ya, Nukus Kibersport, tawda júr ǵoy. Tak. Qaysı komanda bizde? Mumiya. Mumiya sostav. Murat Esport. Bular emes. Banginiya. Bular da, jigitler, baqlaw menen bánt. Hajime bul jaqta jalǵız. Sol igroklarımız da bar bir qansha. NN Scorpion da sola. Shotnik ta sola. Sol igroklar bir-birin tak baqlap kill alǵısı kelip júripti. Bizler de aytıp, jigit aytıp, birew-birew qolaydı. Qolaylaydı. Вот igrogım joq. Ha, Scorpion. Yaq, tochka menen ol aralıqtı alıw qıyın shıǵar endi. Ещё mashinada ketip baratqan adam. 95 region. Má, sizlerge, jigitler, 95 region qalay tawsılıp qaldı dep men izlep júrmen ózi. Bar eken ǵoy. Ha, jańa mashinań iyesi edi deymen. Ya, zıyan joq. Ne, Scorpion, shotnik. Aha. 95, Walkers. Menkes, Rinat, Farik, Grezi. Grezi minus. Nukus Kibersport turıp atır, jigitler. Power igrokların minus qılıp jiberdi ǵoy bular. Segiz komanda, 18 igrok. 13, Power. Igroki Sport, Everest, Foxes. Tak, ol jaqta Shotnik ne islep atır? Shotnik. Bárin qarap atırıptı. Komandalar menen esamda вообще bes. Ay, endi Shotnik bolıp otır, sál qayt. Ya, bardı. Qara, bul jaqta Qońırat Esport, 95. Ne bar? Biz kútken fight ǵoy, jigitler. 95 te. Everest nok. Lovely. Beka. Ya, terrorǵa kórinbese kerek bolsa da. Beka, aha, keledi. Da, minus. 95. Jáne bir mártebe minus. QN, KN, Qońırat Esport. Házir zonaǵa zorǵa úlgere aldı. Altı komanda. Walkers, Rander, Hunterler. Walkers, Rander, jigitler. Toǵız kill. Ё-моё. Брат, личка, Telegram aytıp jiberiń de. Da, áne, reyd bar ǵoy, jigitler. Lichkanı aytıp jibereyik, как? Ana, nede tur ǵoy, jigitler? Strim kórip atırsızlar ǵoy, bolmasa tómende jazılıp tur. Qalay taba almaysızlar? Tak, Walkers, Hunter jáne kill alajaq. 10. Kill 10 boldı. Skill, skill, barlıǵı men. Barlıǵı men. Как, garaj, jigitler, давай, aktiv otıramız. Давай, men de uyıqlap qalayın dep otırman ǵoy. Tak, Walkers, Iskander. Aha. Tak. Asad, oy. Asad bot pa? Da, atı bot eken. Da. Walkers, jigitler. Killlar sanı 12 boldı. Shutnik. Tak. Bizde tórt komanda, úsh komanda qaldı. Tak. Qońırat Esport, Walkers, KR Hajime. Walkers da jigitler berip qoymasa kerek. Óziniń nesibesi, sebebi 13. 13 kill házirde. Hunter igrogı. Komanda esabında bolsa, kók 21. Brat, jáne lobby bola ma? Da, boladı, jigitler. Men kire almay qaldım Miramarǵa. Zıyan joq. Erangel kartası boladı, jigitler. I, qaraldıń ǵoy. Menimshe, normalnıy poziciyadan óziń ǵoy ketip qalǵan. Vokas, Vokas. Onda ne beredi, jigitler? Normalnıy neni, sızıqta rezultat kórsete almayapsız, jigitler, aktiv bola almayapsız búgingi. Keshegidey, хотя бы keshegidey aktiv bola almayapsız, jigitler. Ósiwimiz kerek edi. A, búgingi ósiw bolmadı. Keshe 176 layk jıynadı. Да, minus. Murat Esport, házirde top. Top 1 MVPǵa tek, jigitler, alǵıs sóz aytıldı. Sebebi házir 129 layk. Ol ekinshi matchtıń baslanaman degenshe 130 layk bolıwımız kerek edi. 124 laykta qadaldıq, jigitler. Elege shekem 130 layk bola almayapsız, jigitler. Davay, layk basıp otıramız. Sol gezde как top 5ke shekem alǵıs sóz beriletin edi. Eger sol gezde как 150 layk jıynaǵanımızda, házirgi top 1 MVP kim edi? Everest pa? Именно sol RPlı bolar edi. Qalǵandaǵı, máselen, eki kill kim? Hajime ma? Hajime alǵıs sóz. Vokas Henderk alǵıs sóz. Anaus alǵıs sóz degende, jigit, top 4, top 5ke shekem alǵıs sózli bolar edi mına jigitlerimiz. Aktiv bolǵanda. Vokas men ǵoy, brat. Vokas, молодец, Sani. Да, oyınıń zor eken, Vokas. Albıradıń ǵoy. Тупить etip júrseń ǵoy. Adam bári uyıqladı da, jigitler. Uyıqlaǵan joq. Mına 16 adam ne, bot pa, jigitler? Otırǵan. Sunıy intellekt pa? Так, Kuńırat Esport bizde házirde top 1. 16 kill. Да, Everest 7 kill, eń kóp kill. Ol sózsiz MVP aldı. Bálkim Milgalion. Так, Everestke, jigitler, alǵıs sóz alıp beriledi. Ya bolmasa qolına aladı. Miss Umida, RX Tokyo, Hajime, Maman YouTube. Так, Hajimeden eki kill. Так, komanda sol top 2de. Top 3te Xanteler. Так, 21 kill menen top 1 Xanteler. Top 3te, top 4te bolsa Kuńırat Clans, Kuńırat Esport, как úsh kill. KR Karakalpak bizde oldı komanda, top 5te, как bes kill. Top 6da Power Clan jigitleri eki kill. Top 6, top 7 bolsa Nukus Kibersport bir kill. Inaltan 95 Region, top Clan jigitleri top 8de nol kill. Top 9da NN Scorpionlar. 95 Region, top Clan jigitleri tórt kill. Oka. Inkes Lord nol, как Alfadan bir kill. Top 11de, top 12de Enix, Clan jigitleri eki kill, XCS bizde oynaq. K toǵız kill, XCSten top 13te, top 14te bolsa Paraboy. Boy Clan jigitleri nol kill. PCF Esport top 15te nol kill, H Z Devil nol. Top 17 Aksa Katsuki Gamer. Faruk как eki kill Rokodan. Так, Qarapayım Qarekeń top 18de nol. RS bizde. RS 19da qalıp ketipti. Top 20da bolsa VCF Esport ne istep júripti degen sorawlar bar. 13, top 21de nol kill, Nukus Kibersport nol kill, Kuńırat Esport bir kill, Anime Spen deydi. Kuńırat Esport bir kill, aka. Top 24te, top 25te bolsa SS XU как nol kill. Házirde bolsa Kuńırat Esport top 1. 16 kill. Jaman emes. Qutlıqlaymız. Shúkir, bala jigitler, qalay, amansızlar ma? Salamat pa? Yaq, qaraydı ma, jigitler? Amansızlar ma? Так. Bizde Vokes eń kóp kill alǵan igrok, 13 kill. Murat Esport igrok, Beka eń jaqsı igrok, aha. Vokes qanday? Eń kóp kill, 13 kill, a, Vokeste. Murat Esport eń aqırı killdi alıp, toptı alıp berdi komanda ushın, jigitler. Everest top 1. Sol neǵasań komandań nesi, mikrofondı óshirip qoyıp. Oyınnan keyin sóylesemiz sizler menen dep, ne óshirip taslamaysań ba? Yaq, jigitler, sharshaw joq, barlıǵı saz. Kettik pe, keyingi oyınǵa tayınbız ba? Tak. Tak, jigitler, keyingi matchqa tayınbız ba? Biziń odalardı kútip bala edi. Donater, donater ashıp beriń, qáne, kettik. Keyingi match. Da, erteń как turnirskiy ne alıw kerek edi, jigitler. Ala almay atqanımızǵa qarashı. Davay, jigitler. Keshe 170 layk boldı. Búgin de qıla alamız ba? Ya, jigitler, tazadan kelgenler barshılıq bizde. Davay, подписаться basıp otıramız kanalımızǵa. Jańadan kelgenler, jigitler, xosh keldińler. Kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpaymız, ya. 2000 neshe, как, 2000-ǵa, jigitler, 1990 bir zat bolıp turıptı, jigitler, neshege belgisiz. Tak, sonı 2000 bolıp ketsek, сразу RP qoyılıp ketedi, jigitler. 1993. Livik nesi, jigitler, Livik nesi? Adam degen bári otırıptı ǵoy, jigitler. Biraq qashan baslanadı dep kútip otırıptı ǵoy barlıǵı. Qaydaǵı Livik, sen qatırasań. Jaǵday, brat, densawlıǵıń jaqsı ma? Так, jigitler, ya, tezletemiz, ya? Erangel ǵoy, jigitler. Qayda mashina jarıs? Drujba qabıllayıq. Da, jigitler, házir drujba qabıllayıqshı. Sonı talap qılayıqshı házir. Drujba qabıllap taslayıq. Drujba, drujba, slujba, slujba. Так. Keyingi matchqa. Mine, basıp alayıq. Xanterler, Iroka, Smoker. Qudalardı kútedi da. Burınları Aslanbay kórseter edim, házir etpey. Yaq, házir Qaraqalpaq kibersport degen jigitler. Sonda barlıǵımız ne qılamız? Men ne qılasızlar, jigitler? Kiber igrok deytin bolsaq, jigitler, Ceza bar. Jáne kim bar? Jáne qosılıw kerek Cezanıń qasına. Tak, bu jerde. Aha. Boldı, kútemen. Men barman, kiber igrok. Da, jigitler. Sizler aktiv bolsańızlar, как бесплатный reklama bizden ǵoy, jigitler. Elege aytamız, jigitler, ózgerip qalmaymız. Sizler aktiv bolsańızlar boldı. Qatıradı birewler, a? Tak, bizge haqtan keldi. ID eki toptan ǵoy. Ha, smoker taslaǵan eken ol jigitler. Ey, al, uyqı keldi ǵoy, baslan jigitler. Da, qarap otıra berippiz ǵoy. Telegram taslaydı dep. Ha, ol chattan taslaǵan eken. Mınday túsiniksiz jaǵdaylar bolıp turadı. 96, 39. 751, 96, 39, jigitler, kiremiz. Top 1, MVP 60, 100. Jaqsı kórgen kórsetip bársheńizge nesip etsin, jigitler. Komandalarıńız benen barıp, tak, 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 tez-tez jaylasıp alamız, jigitler. Kalendarda ne basa baraman? Tak, kiremiz, jigitler, kirip taslaymız. Waqıt az qoyaman, jigitler, kiriw ushın. Birinshi match jiberemen ǵoy, men hám sharshaǵanman ǵoy. Úshinshi match ǵoy. Tak. Hámmege áwmet, jigitler, davay, jigitler. Tuwrı ayttıń, Farxat. Nege birinshi match dey beremen? Nege birinshi match dey beremen men? Úshinshi match ǵoy. Tak, 751, 9638. Tak, уже 47 игрok. Aha, N95, KR 95, 95, KN, Power 13. Aha, Hunter. KN. NKS, tak. Jeff. Knopkalarım úsh basıp ketti. Так. Прислать Адмирал книг. Ну чё, ничего не. Так. Layk basıp qollap otıramız, ya. Сейчас. Senpai, Xan, Admiral. Aha, VCF Esports. RX, da kimlerdiń qasına ótip baratırıptı? Gush Kibersports. Gush Kibersports, aha. Tórt komanda, tórt igrok. Aha, Admiral, Zak túsiredi. Так. Чё там, пинг? Так, aha, 95 regionda bar. Kias, так. Simple, Hajime. Так, Admiral. De, zona kishkene, biraq 33 igrok. 12 komanda. Maestro bul jaqlardan keldi ǵoy. Hajime. Júdá bir ózi. XS, Admiral. Так.